Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, también este día podemos escuchar la palabra a través de los siervos. También para empezar esta mañana vamos a entonar algunos himnos también. Vamos a cantar el himno 35. Himno número 35. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar su gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Amén. Sí, hermanos, en esta mañana también podamos revisar, ¿no?, nuestros teléfonos celulares para que también podamos poner en modo vibrador, ¿no?, durante el tiempo que esté compartiendo también, pastor, no incomode, ¿no?, a los demás también, a los demás hermanos. Si vamos a seguir cantando, vamos a cantar el himno 94. Himno número 94. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado que en el seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Amén. Sí. Muchos de nosotros también ya estamos preparados, ¿no?, para poder aprovechar este tiempo que el Señor nos ha permitido, ¿no?, este tiempo de CLF, también de los seminarios. ¿Estamos preparados o no? Amén. Las hermanas de aquí adelante nomás dijeron, ¿no? Amén. ¿Las hermanas de atrás están preparadas o no? ¿O no quieren recibir palabra? Sí, sí, hermanos, con todo el corazón Dios nos permita también poder avanzar y poder también apoyar en las diferentes áreas también que para este tiempo de seminario y de CLF tenemos. Dios nos permita también poder participar, ¿no?, en cada una de las sesiones que vamos a tener del seminario y también del CLF, ¿no? Sí, hermanos, vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Sí, ya revisaron los celulares. Y podamos nuevamente, ¿no? Para los hermanos que están llegando también, puedan revisar sus teléfonos celulares y puedan bajar el volumen, poner en modo vibrador también, ¿no? Sí, vamos a cantar otro himno también, el himno 143. Sí. Vamos a cantar fuerte, ¿no? Con agradecimiento siempre a Dios. El himno 143. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Amén. Verdaderamente dentro de la palabra del Señor podemos encontrar muchas bellas palabras de vida, así como dice este himno, ¿no es cierto? ¿Cuántos siempre han encontrado la respuesta, ¿no? Dentro de la palabra de Dios cuando uno tiene alguna situación, alguna decisión que tomar, ¿no? Entonces la palabra del Señor está ahí para nosotros, para que también a través de la palabra podamos ser guiados también, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 195. Himno 195. Ven amigo al dulce Jesús y feliz para siempre serás, pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Vamos a invitar al presentador. Hermanos, buenos días. Damos gracias a Dios esta mañana por traernos y también tener misericordia de nosotros. Hoy así empezamos este servicio dominical, invitación total. Esta mañana también vas a tener presentaciones, testimonios y también la oración. Para esto vamos a invitar a nuestro hermano Alberto Mamani. Él nos va a compartir o nos va a dirigir en la oración, hermanos, esta mañana. Sí, buenos días, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. Gracias, estamos delante de usted. Usted nos ha salvado y también ha enviado a su siervo para que nos pueda dirigir, Señor. Realmente nosotros éramos como el hombre que fue asaltado, medio muerto, Señor. Usted nos ha dejado en el mesón para poder vivir muy bien, Señor. Te agradecemos, Dios Padre, por salvarnos y también por guiarnos por medio de su iglesia. Dentro de poco, es decir, ya llegará el pastor Emanuel Kim, quien nos va a compartir su corazón y su voluntad, Señor. Nosotros también, con un corazón abierto, estamos esperando para recibir su voluntad. También hay muchas almas quienes han recibido invitación, sobre todo los muchos pastores, Señor, quienes también van a poder participar en el CLF, Señor. Estamos muy agradecidos por haber levantado grandemente la Iglesia Misión Buenas Nuevas en todo el mundo, Señor. Sobre todo también al pastor Oxupar, quien ha recibido la revelación de usted, quien ha traído el Evangelio, por medio de él también ha revelado en gran manera a todo el mundo, Señor. Muchísimas gracias, Dios Padre, porque creemos de que tú trabajas en vez de nosotros, Señor. Creemos de que tú nos guiarás muy bien, Señor. La verdad que estamos agradecidos por hallar tanta gracia y tanta bendición, Señor. Gracias te damos por todo. En esta mañana nosotros vamos a escuchar la palabra de usted por medio de Pastor Andrés, que nos va a compartir su corazón y su voluntad, Señor. También a los hermanos y hermanas también que todavía no pueden llegar, dele su gracia para que puedan llegar hasta la iglesia, Señor. También las almas también que pueda llegar también, Señor. Muchas gracias, Dios Padre. También estamos, Señor, muy agradecidos porque ya muy pronto también vamos a poder mudar al lugar donde usted ha guiado, también donde podamos adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias te damos por todo, Señor. Así queremos dejar todo en su mano. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias, hermano, por la oración. Y también, ¿no, hermanos? Dos cosas los cristianos hacían antes, ¿no? Los grandes cristianos siempre oraban y también leían la palabra de Dios. Esas dos cosas nomás, según el libro, ¿no?, de los grandes cristianos, yo podía ver todo lo que hacían ellos era solamente leer la palabra y orar. También muy importante testificar, ¿no, hermanos? Esta mañana también vamos a tener testimonio. Y nuevamente el hermano Alberto Mamani nos va a compartir su testimonio en esta mañana. Vamos a invitar al hermano Alberto Mamani. Sí, hermanos. Antes, ¿no? Quiero ver una parte de la Biblia. Ruth, libro de Ruth, capítulo 3, quiero leer el versículo 1. Después le dijo su suegra Noemí: hija mía, no he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien. Entonces también quiero leer el versículo 5. Y ella respondió: haré todo lo que tú me mandes. Sí, solo es versículo. Recibiendo la salvación en el año 1998, ha recibido la salvación, ¿no? En mi corazón, por primera vez, hubo una separación, decir, o puedo decir de que blanco-negro se separó. Por primera vez me di cuenta de que en este mundo existe la iglesia verdadera y también la iglesia falsa. También existen pastores falsos y también como pastores verdaderos. Antes de recibir la salvación jamás había pensado, solo pensaba que iglesia como la iglesia católica ya es falso, pero iglesia evangélica todo verdad, así pensaba. Pero en el año 1998, al escuchar la palabra del Señor, me di cuenta de que existe la verdad y también como lo falso. Desde aquel tiempo empecé a poder participar a la iglesia, a poder seguir, ¿no? A escuchar la palabra de Dios. Como recibí la salvación, entonces aquel tiempo, ¿no? Yo solo había recibido la salvación. Claro, mi vida no era tan, como puedo decir, que feliz, ¿no? Solo buscaba algo que podía encontrar, que puede estar satisfecho, ¿no? Pero por primera vez encontrando en el año 1998, desde aquel tiempo empecé a escuchar la palabra. También recibiendo la salvación, en aquel tiempo ya era un joven solo, estaba andando, ¿no? Vivía en otros países así. Entonces tampoco pensaba volver aquí a Bolivia, jamás pensaba volver, ¿no? Yo dije, ya voy a vivir allá. Porque aquí, aunque oré antes de viajar a otro país, abrí la Biblia, abriendo la Biblia, oré a Dios. Entonces mi Biblia dejé abierto, por favor Dios, guíame para que pueda encontrar algo, ¿no? Algo buscaba, pero después de encontrar ya, me veía que ya Dios me formó y también me casó, ¿no? Por medio de la iglesia, escuchando la palabra. Me veía que tal como la Biblia dice, así yo creía, ¿no? Algún día la Biblia dijo, tú eres israelita, me decía. Claro, yo soy israelita, yo decía. Tú eras justo, ya, justo, así alguna vez, encontrándome en otro país con algún judío, yo le decía que yo soy judío. Entonces yo decía que no existe, ¿cómo puede ser así? Yo le dije, yo soy, pues. Así vivíamos, ¿no? Alguna vez discutíamos, así vivíamos. También yo decía, yo soy israelita, pues, le decía. Claro, así viviendo muchos años, hasta ahora ha pasado, ¿no? Mucho tiempo, ¿no? Ahora, ya pasando muchos años, siendo solo, estaba solo, pero me veo que un día ya nuestra familia ya son, como ahora actualmente somos 6 personas ya. Ustedes conocen, ¿no? Tengo una foto ahí, es mis 2 chicas y 2 chicos, son así. Salió, ¿no? Jamás pensaba estar así. Pero por medio de la gracia de Dios así pasó. Porque esta palabra dice que, hija mía, no he de buscar hogar para ti para que te vaya bien, dice. ¿Qué me dijo? Para que me vaya excelente, me dijo. La iglesia así me dirigió muy bien, ¿no? Al acordarme o al ver hasta ahora, me veo que jamás Dios me o la iglesia me ha tratado mal, eso puedo decir. O sea, jamás me ha dicho algo, mala palabra, así se dice, ¿no? Pero me veo que por medio de la iglesia, excelente hombre soy. La iglesia me dirigió muy bien. Por eso jamás yo me preocupaba solo, o sea, la iglesia se preocupó todo. O sea, para que me vaya bien, para que gane mucho dinero. Un día vino pastor de Perú, aquel tiempo estaba pastor Daniel, ¿no? Un día hicieron una fila aquí adelante, o sea, para saludar al pastor después de compartir. Entonces yo estaba saludando al pastor y saludando, pastor me dijo, ¿cómo está, hermano? ¿Cómo está su empresa? Me dijo. Aquel tiempo yo le dije, muy bien, pastor. ¿Cómo va su empresa? Muy bien, pastor, le dije. Aquel tiempo no tenía ni, o sea, aquel tiempo no tenía ni empresa, o sea, no tenía nada. Solo vivía como algo así, apenas vivía. Pero pastor me dijo que, ¿cómo está su empresa? Al lado estaba mi esposa, escuchó, ¿de qué empresa? ¿Qué empresa tú tienes? Pero Dios le dijo al siervo de Dios, entonces, ¿cómo está su empresa? Entonces significa que Dios ya tiene planificado para mí. Entonces, muy bien. Ahora muy bien. No, está muy bien. Ahora puedo ganar mucho dinero, ¿no? Porque jamás Dios ha tratado, o sea, siempre me ha tratado muy bien. Ellos han pensado para mí. Aquí dice que Su suegra, a Ruth, no, su suegra le ha dicho, no he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien, dice. No, jamás yo he buscado, ¿no? Dios ha buscado para que me vaya muy bien. O sea, iglesia, el siervo de Dios ha estado preocupado por mí. Entonces veo que así pasando, ¿no? Así ha pasado muy bien. Hasta ahora así estoy pasando, ¿no? También estoy dirigiendo la zona 29, también, pero me veo que yo, claro, no tengo la capacidad. Pero por medio de la iglesia que tiene capacidad e inteligencia, también los hermanos tienen un corazón, tienen corazón para invitar a los pastores. Hoy día también, yo casi no hago nada, estoy aquí, ¿no? Pero los hermanos están invitando en sus autos aquí, allá, con las cartas. En sí yo debería estar, ¿no? Así, ¿no? Pero yo no, porque soy guía, entonces. Así tenía que estar, pero no, porque quiere decir que no soy buen guía, por eso. Ellos tienen más corazón que yo, entonces van a invitando, hoy están, ya salieron en diferentes lugares, ¿no? Esta vez también hemos hecho CLF en el Alto, pero yo era el encargado, pues. El encargado nada, septiembre, mes de septiembre teníamos que hacer CLF, ¿no? Entonces, pero yo era el encargado, pero yo no podía conseguir local, nada, no podía hacer nada. Solo Dios, por favor, que tenga misericordia de mí. Realmente yo no puedo hacer nada, ya yo, el único que hago es solo desastre. Pero usted vaya en vez de mí, por favor, usted trabaje en vez de mí, nada más, yo le decía, ¿no? Por favor, ojalá que Dios tenga misericordia, que ya llegó mes de octubre ya. CLF teníamos que hacer pre-CLF con Pastor Andrés, entonces, no, pues no podíamos estar. Yo siendo dirigente, pero no, o sea, aunque encargado, pero no podía. Por algún milagro, el hermano Froilán o otro hermano más conoció un pastor, entonces de ahí se conectó, ¿no? Conectándose, entonces, porque antes de CLF, hace años atrás, 93, ah, no, 98, 2000, 2003, muchos pastores o muchas iglesias no querían reconocer a nosotros. O un día, por ejemplo, hicimos gran campaña evangelística en un galpón. Pero, ¿qué es lo que ha pasado? Hemos invitado, como éramos dos nomás, invitamos a otras personas, a otra iglesia, hemos llenado el galpón, ¿no? Pero sus pastores han llegado y le sacaron a todos sus miembros. Nosotros hemos atajado aquí, allá, estirando nuestra mano, no salga, no salga. Sus pastores sacaban afuera. Yo atajaba también, pero por aquí, por allá, todos se escapaban. Así pasaban, ¿no? Pero pasando años, hoy en día, muchos quieren escuchar la predicación de nuestros pastores. Alguna persona, mis clientes también, ¿no? Viene aquí. Yo voy a su mercado, supermercado, ahí, tiene una tele gigante y de repente yo llego y veo, ¿quién está predicando? El pastor está predicando en la tele. En sus corazones, también escuchando ya, yo creo que viene, ¿no? O sea, recibe el corazón, entonces está compartiendo, escuchando la palabra, así vive. Me veo que la iglesia Misión Buenas Nuevas es una iglesia muy, ¿cómo puedo decir? Una iglesia, la mejor iglesia del mundo es. Porque hasta ahora ya, desde años atrás hasta ahora estoy viviendo o probando, como siguiendo muy bien. Así terminó, ¿no? Muy bien. Por eso, hermanos, estoy muy agradecido por esta hora que me permitió agradecer a Dios. Solo hasta aquí voy a compartir. Muchas gracias. Gracias, hermano Alberto. Sí, escuchamos el testimonio también del hermano y Dios trabajará también a través de esa palabra. Ruth 3:1, hermanos. Esta mañana tenemos la presentación de Canto Esperanza. Grupo Canto Esperanza, ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Bueno es alabarte y dime, Señor. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón profundos pensamientos y por todas tus bondades. Te alabaré, te alabaré, mi Señor. Te alabaré, mi Señor. Dime, Señor, qué camino andar. Quiero cumplir tu voluntad. Dime, Señor, cómo resistir dura prueba del opresor. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime tú cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Cuando la duda en mi mente Así Dios está dirigiendo al grupo Canto Esperanza y los domingos también tenemos la bendición de poder escuchar a ellos. Y también este tiempo, ¿no, hermanos? Está avanzando la iglesia a través de sus siervos. Estamos invitando para este gran seminario bíblico que vamos a tener esta semana. Entonces, los hermanos también podamos apoyar en este. Hay diferentes áreas donde se necesita mucho apoyo esta semana, ¿no? Que hay que recibir como con todo ese corazón a los pastores, porque generalmente está invitando a los pastores para que ellos puedan participar en este CLF, Congreso de Líderes Cristianos. También esta semana estamos saliendo para compartir, para invitar con los pastores. Y hay muchos testimonios, yo creo que los guías van a testificar, porque también yo podía ver, ¿no? Yendo con evangelista, ¿no? Visitando a una iglesia, aunque no queríamos entrar a esa iglesia, ¿no? Porque creo que no va a recibir o no nos va a atender, así, porque todo vacío siempre está, ¿no? En días ordinarios, solo ellos están días domingos. Entonces, cuando él nos recibió, pero él decía, ¿no? Nadie me ha venido a visitar, son ustedes los únicos que después de tiempo me vienen a visitar, así nos dijo, ¿no? Y así podíamos ver también cómo ellos manejan todo, su iglesia, entramos así, todo bien ordenado, así, anuncios, y podemos ver cómo también Dios ordena el corazón. Esta mañana vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Uno es Bueno es alabarte y otro es Todo para mí. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a coro Nueva Alegría. Así Dios nos permite escuchar también testimonios y al grupo Canto Esperanza y luego escuchamos al coro Nueva Alegría. Esta mañana también tenemos un video promocional del Gran Seminario Bíblico y CLF que se va a realizar esta semana con el pastor Emanuel Kim, ministro de Misión Buenas Nuevas del Perú. Vamos a ver el video. Adelante con el video. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este octubre, Bolivia será sede de un encuentro que busca fortalecer ese llamado. Del martes 14 al jueves 16, de 15 a 17 horas, te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF. El evento se realizará en la primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado, en la avenida 16 de Julio. El tema central será el estudio profundo del libro de Romanos, guiado por el pastor Emmanuel Kim, presidente del CLF Perú. Más de 800.000 líderes en el mundo ya han sido parte de esta visión. Este espacio está diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica, fortalecer su ministerio y vivir por fe. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita misionbuenasnuevas.org.bo. La misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al gran seminario bíblico Dios es el que justifica, del 14 al 16 de octubre en la primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado en la ciudad de La Paz. Un evento especial para todos los que desean profundizar en la palabra de Dios y fortalecer su fe, con la participación del pastor Emanuel Kim, expositor internacional y pastor principal de la misión Buenas Nuevas Perú. 3 días de enseñanza bíblica, comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68. Si deseas conocer más sobre nuestra misión y próximos eventos, visita www.misionbuenasnuevas.org.bo. Gracias. Y mañana también, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Para esto vamos a apagar o poner en silencio nuestros celulares para poder escuchar la palabra de Dios sin interrupciones. Y esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro pastor, Pastor Andrés Lim, compartirá la palabra esta mañana. Sí, buenos días. Hermano, no llegó quechua. No llegó quechua. Bueno, creo que un minuto más esperamos, termina de leer, no llega, lo cortamos nomás. Ahorita termina de leer, ya, hermano, gracias. Sí, sí. Kurajña payqa, payqa astawan waynallaraj kanpis. Pastor aeropuertoman chayamusqanmantapacha ñuqanchis wakichinchis uj teistuta cocamanta, soroj chopil, tanque oxigenomanta ima, tukuy imata wakichinku. Ñuqa ñuqaykuqa munarqayku pay oxigenota tomananta, ma munarqachu. Chayamusqamantapacha kutiripunankama ma ima oxigenota payqa tomarqachu. Payqa desafiayta munarqa. Chaypitaj pastor mayma ch'ampa karqachu, pero jatun ch'ampa karqa fotógrafo uj majt'ita. Payqa chayamuytawan pacha wañusqa jina camapi choqakusqa. Mana pastorwan khuska riyaterqachu. Foto orqhonan karqa chay reunionesmanta. Chay waynaqa, ah, ñoqa wañusaj, ñoqa wañusaj jina choqasqa kasharqa cama patapi. Payqa majt'a kanpis, pero ujinataj. Kayman chayamuspa, payqa kayman chayamuspa paykuna graciata necesitanku ñoqa qankunata qhawaykichis uj jatun milagro kaypi kanaykichisqa. Qankuna salvacionta tukuychu hap'inkichis, taripankichis wawqe masis kayqa sumajmantapuni kasan. Feyniykichis kanan tiyan salvacionmanta, qankuna qhawariychis kay pachata fracasaspa, imataq astawan mana allin fracaso kay pachapi kasanri? Mana qolqe kananchu? O sapa kaspallachu wañuna? Astawan mana allin kaj fracaso kasan salvación hap'iytawan wañuy. Mana salvación hap'ispa wañuy chay fracaso kasan. Wañunqa chay mayman rinqa wawqe masis? Wañuspa mayman rinqanku, mayman rinkichis qankuna? Infierno ukhumanchu rinkichis? O hanaq pachamanchu rinkichis? Mana allin kay fracaso, mana allin cristianos ñuqanchispa mayqanta kasan wañuy. Wañuspa mayman rinqankuri? Hanaq pachaman. Mana kanchu fracaso ñuqanchispaq. Chay mana allin mana allinchu kasan chay fracasoqa. Ñuqanchis wañuspaqa hanaq pachaman ripusunchis. Chayqa huk hatun milagro kasan chay bendición. Tiyan situaciones cheqatapuni, pero qankuna chayta t'ukurispa imata t'ukurinkichis? Mana allin kaq fracaso mayqanta kasan? Mayqentaq mana allin kaq fracaso qankunapaq kasan? Mana qolqe ganay? Ñoqa niraj kasaranichu, chaychu fracaso kasan? Mana allin kaq fracasoqa kasan wañuy. Wañuspa mayman risaj? Hanaq pachamanchu? Chayqa mana fracasochu kasan. Hina ñuqanchis yuyayninchispi apaykachanchis. Pikunachus kaypi hermanos kasanku, paykuna salvacionta hap'inkuña. Pastorpis askha kutita kayta parlan. Askha situaciones kan kanpis, pero chayta t'ukurispa ñuqa salvacionta taripaniña. Imaynata ñuqa salvacionta taripaymanri? Kay salvación nejta ima p'unchaypichus kay pachata saqespa mayman rinqari? Hanaq pachaman. Chayllata yuyarispa, chayllapi t'ukurispa manchay kusisqa kanqa qankunapis. Hanaq pachaman rinkichischu, wawqe masis? Kanchu feyniykichis? Kanchu chay yachayniykichis? Imaraykutaq phutisqa kasankichis, hermanos? Mana allin kaq fracaso kashan chay. Hanaq pachaman yaykusunchis. Ñoqa Santa Cruzpi kasaqtiy watuq kayku. Hamuq kanku khuska qhari warmi, khuska hamuq kanku paykunaqa. Khuska hamuspa kuraqnimanta chaypi imata t'ukurinku? Ah, paykuna qhari warmi kanku nispa. Matrimoniopas kankuman hina. Casadochu kankichis qankuna? Mana ninku. Ah, pitaq chay ladoykipi kasan? Nispa. Ah, payqa warmi nin. Ah, chayrayku qankuna matrimonio kankichis casado, mana pastor nin payqa. Mana ñuqa chayta entiendeyataqchu kani. Khuska tiyanku pero mana casaduchu. Tantasqalla kayku. Khuskalla tiyayku, tantasqalla tiyayku. Hinata imaraykutaq ma casarankichischu? Ah, ñawpaqta casaraspa necesitankichis. Casaranaykichispaq imata necesitankichis? Qolqeta. Registro civilpi registrakunaykichispaq qolqe, anillo rantinapaq qolqe, ujer qolqe, familiayta apanaypaqpis qolqe, sapa uj runa uj plato mikhuna qolqe, tukuy ima qolqe, chayta piensaspa manaña astawan allin hina tiyakunalla. Ah, chay hermano, qolqeta gastan kanpis, Dios yanapasonqa. Maykamachus Dios saqesonqachis hina ruwaychis. Dios pachaj bolivianollata qosonqa chay, chaypi hina ruwayatinkichis. 2000 bolivianota ruwayatinkichis chaykama, chaykamalla ruwaychis. Astawan sumaqmanta Diospi confiakuspa parlan hinata ruwayatinkichis. Chay matrimonio imaynata t'ukurin? Registrakunapaq civilpi 1500 bolivianos ashkha qolqe. Anillo qolqellataq. Imata chanta t'ukurinku? Mana qolqey kanchu. Imaynata kayta mañakuymari? Chay t'ukuyrayku ma casarakunchu. Chanta imata prefieren? Khuska tiyayta, khuska tiyayta. Kikillantataq askha waynas kikillantataq. Jovenesqa kay tiempo ñuqa qhawani Facebook niqta, chay redes sociales niqta, paykunaqa fotosta churanku, askha fotos churanku. Chantapis chaypi qhawakun, k'achitu qhawakunku, k'acha sipas qhawakunku, ñuqa imata ruwaniri? Ah, paykuna chateasanku ashkhas. Chayllata, chayllata paykuna yuyayninpi churaspa chateaspa, ah, paykuna t'ukurinku, ah, manchay k'acha kayqa. Pero taripanku chay, tinkunku chay kikinchu ujinataq, mana kikinchu. Qankuna hina qhawarinkichischu? Kunan p'unchaypi hinata askhata hina tinkunkunin, chantapis peligroso. Chantapis secuestro tiyan, hap'ispa apanku vendenku. Coreapipis kay tiempo ashkhas secuestrasqa apasqa kashan Coreapi hinata. Chateanku, apakapunku, qharita suwanku. Kay Boliviapipis kikillantaq kashan. Jóvenes kay tiempo imata qhawanku? Qhawaspa k'acha kasqanta, alajita kasqanta. Pero mana chiqa kaqta parlankuchu paykunaqa. Mana yachachischu kay chiqa kaq kasqanta, manachu chayta ñuqaykuqa educación sexualta Santa Cruzpi qonchis, adolescentesmanta uyarispa, paykuna askha tiempotaña pasarpanku experienciapi, chayrayku ñuqayku qhawariyku paykuna necesitanku educanta, necesidadesninta, educación sexualta, educación para la familia chayta, paykuna tiyan uj hospital qankuna así es sutiyuq chaypi yachachinku, chay cursosta chaypi qonku educación sexualmanta chaypi yachaqachinku, ñuqayku chayman yaykuspa yachaqayku. Yachachiraykupaq ñawpata yachanayku tiyan, chaypi ñuqaykuman parlawaq kayku, qankuna yachankichischu mana nispa. Santa Cruz llaqtapi astawan sida unquy tiyan, kuraqmantas, mana kuraqkunachu, mana chayqa sullk'a kaqkuna, ashkha chaypi chay sida unquywan kasanku. Iglesianchis ukhupipis karqa chay VIH sida. Qankuna yachankichischu sida ima unquychus kasqanta? Ñuqa Santa Cruzpi kasaqtiy askhas wañunku sida niqta, iglesia ukhupipis wakin wawqi masis contagiakunku chay sida unquywan. Mana paykuna parlankuchu, novio kayta munankuchu? Kanqachu manachu? Mana pipis kanqachu. Chayrayku mana parlankuchu chayta. K'acha kaq kanku, alaju kaq kanku, hinalla. Chaypi unqusqas kasanku, wakin kuraqnimanta chay VIH unquyniyuq. Ñoqa chaypi watasta parlaspa tukuy chaypi wañunku. Sapa p'unchay cajones, aya cajón yaykun, waj yaykun, waj llojsin, yaykun, llojsin. Ñoqayku pikunatas llojsiyku chay tukuy chaykuna wañunku chay onqoywan. Qankuna yachanki chayri cheqapuni mana jampi kanchu chaypaj. Peligroso kashan chay onqoyqa. Maqt'as chayta qhawarispa alajita kasqankuta, k'acha kaj kasqankuta, imata paykuna munankuri? Khuska puriy munanku. Khuska purispa makillantachu hap'iy munanku? Chay cuerpon munan, munan ojllaykuyta, ojllaykuytawan imata munanri? Much'aykuy munan, much'aykuytawan imata munan? Relacionesnin kapuy munan, jinata purispa munan, munan noviota, novio, noviata, wakinkuna waynu, waynukitulla sipaskitus niraj allin sipasayasajtinku paykuna embarazakunkuña. Jina embarazakuspa warmiqa tukuy ima saqenan tiyan, pita atiendenan tiyan? Wawanta qhawanan tiyan. Akitanta pichaspa, hisp'aspa, sapa p'unchay pechota qospa, ojllaykuspa, uj watata, iskay watata, mana imatapis ruway atinchu, cheqapuni chari? Leche qonanpaj mikhunan tiyan, chantapis wirayallantaj. Ashkha mikhuspa, mana mikhuspa imaynata leche qomanri? Chayrayku mikhunan tiyan allinta. Chayrayku warmeqa chay tiempopi mana estudiay atinchu, ma desarrollakuy atinchu, ma atinchu. Qosan imata ruwanan tiyan? Ña wawan nacikuña imata ruwanan tiyan qosan? Qosanpis maqt'allataj imaynatataj qhawarenqari? Ñoqa qhawani chayta rikhuni Santa Cruzpi paykunaqa maqt'aslla tantakunku, allin kasarqa, enamorasarqanku, kusisqa kasarqanku, chanta wawaqa paqarikorqaña. Masis ni imata ruwanku, waj maqt'aswan fiestasman rinku, discotecasman rinku. Chay maqt'apis chayko chay warmisitari wawanta qhawanan tiyan, qosanta qhawanan tiyan. Paypis munallantaj, imata munanri? Munan tusuyta, munan riyta fiestaman, fiestaman riy munan. Payqa wawawan khuska riyta munan, munan paypis riyta. Jinata ruway atinmanchu, wawqe masis? Wakinkuna jina munanku, qhatinku chay munayninta. Imata ñoqa qankunaman niyta munaykichis, hermanos jóvenes? Jovenespis qhawayninman jina paykunata munan kayta. Kaymanta astawan ñawpajman qhawarispa cheqatapuni warminta o qosanta munakuspa qhawarin t'ukurinan tiyan. Imata t'ukurinan tiyan? Munakun cheqatapuni chayqa qhawarinan tiyan novion novianta. Imata qhawarinan tiyan? Ah, cuerponta cuidakunan tiyan. Cuerponta munakuspa chaymanta chaymanta ñawpajmanpis chaytapis qhawarinallantaj tiyan imaynachus kanqa chayta. Pero maqt'as munakunku chaypis imata paykuna munankuri? Paykuna chaytachu qhawarinku allinpaj? Mana, paykunaqa imatachus munanku chay ratito chayta munasanku. Jinamanta paykunaqa niraj allin mat'ayasaspa, niraj allin sipasayasaspa khuska purinku. Jinamanta kurajnimanta embarazakunku, chaymanta futuronpis mana allinchu kasan. Coreapi kurajninmanta ñawpajta khuska tiyaj kayku. Abuelos, abuelas, kuraj mama, kuraj tata, mayk'a runas chaypi tiyanku? Tata, mama, wawas, ashkha runas chaypi tiyaj kanku. Paykunata ima ch'ampapis karqa, pero chaypi orden kaj karqa. Kunan tiempo difícil, mana atinkuchu tiyayta. Wawasnin casarin chayqa, ñawpajta khuska tiyaj kanku tatawan mamanwan, suegrowan suegranwan. Akuna p'unchaypi Kurajninmanta mana khuska tiyay munankuchu. Imarayku mana tiyay munankuchu khuska? Paykuna tiyaspa a defectota qhawakun, aska defecto qhawakun, parlanku, chantapis qhawanakunku, thutuykachanku, chaymanta jina kurajninmanta enemigos jina qhepakunku, mana tukuychu, askhas enemigos jina qhepakunku. Paykunajta tiyan defectosninku, mana allinchu kanku. Chayrayku ima kawsayta munanku kunan p'unchaypi paykuna. Karitupi, karitupi tiyay munanku. Coreapi jinallapuni kunan kasan. Boliviapipis kikillantajchu? Boliviapipis kikillantajchu? Majt'apis chayta necesitanku. Qankunaman gustasunkichikchus, pero qankuna tukuy ima yachankichis chayri? Novioj sonqoykichis sonqonta, noviaykej sonqonta tukuy kawsayniyta yachankichis. Kunan p'unchaypi waynaspis jamunku paykunawan compartiyku, paykunata uyariyku, uj majt'a uj sipaswan purispa allin kasajtinku, pero maqanakuspa paykuna t'aqakunku. T'aqakojtinkuri chay majt'aqa wajwanñataj purin, waj sipaswan. Novela jina kayqa kasan. Chay majt'a ujinataj tukuy imaymana sipaskuna tiyan. Ujwan purin, separakun, wajwan purin. Ujwan purin, karunchakun, wajwanñataj purin. Mana ima ch'ampawan paykuna qhesachakunku chayqa, pero tiyan jatun ch'ampa, chichu rikhurin, wijsayoj rikhurin sipasqa, pero chay majt'ajta mana munanchu chayta jap'iyta. Chay t'aqakunku chaypitaj apaykachan wawatari maman, warmi apaykachan, chay majt'ajta tiyan libertadnin. Munanchu manachu? Nichu munan? Viudo tiyasaj nispachu nin? Mana qhawasajñachu jina fracasaniña ninchu? Jinata tiyaspa cambian ujtawan. Necesidadninnejta, deseonejta tinkun, tarin wajta, waj sipaswan tinkun. Chaypipis purispa ujtawan chayta qhawaspa ujmajta qhawan, allintachu rejsin manachu warmita? Allintachu rejsin manachu sipasta? Mana rejsinchu allinta. Jinapis confian, payqa t'ukurin khuska tiyaspa allin kanqa. Pitaj allin rejsinman chay sipastari? Pitaj allin rejsinmanri? Pastor sumaj yachan, rejsinmanchu? Rejsinchu allinta manachu? Uj kuti Santa Cruzpi, La Pazpi mana siñu kanchu. Santa Cruzpi, ñuqa Santa Cruzpi kasarqani, 15 watayuq iglesiapi tiyaq kayku paywan. Tatan seminarista karqa. Jinapis payqa novioyoj karqa. 15 watayoj noviojña karqa, casarakuyta munan nin. Niwarqa, pastor, tiyan uj enamoradoy niwarqa, casarakuyta munani. Jayk'a watayoj kanki? 15 watayoj kani nispa. Imaynata estudioykita ruwanki nispa. Apoyawanqa estudiopi. Mana, panay. Chay edadpiqa casarakunki khuska tiyanki chay, mana estudiay atinkiñachu. Chantapis warmej cuerponqa hasta edadkama sumajta poqorina tiyan, sumajta kallpachakunan tiyan. Joven kajtiyki, wawa wijsaykipi kajtin, cuerpoypi, sonqoyki, hígadon, tukuy ima sumajta chayqa wiñanan tiyan, jisq'on killata. Warmipis cuerpon kallpachakunan tiyan wawan kananpajqa. Y sullk'a kaspa manaraj cuerpoqa allin kallpachasqachu, manaraj desarrollasqachu chay cuerpoqa. Pero chay waynaspaj munayninrayku paykuna embarazakunku, chayqa warmej saludninpaj mana allinchu kashan. Jinata payman parlarqayku. Pero qhawarinchis, entiendenchu manachu? Mana ñuqa payta munakuni, nispa nej. Parlaspa payman entiendenchu manachu? Ma entiendenchu. Askhata munakun. Ari pastor, ñuqa novioykita qhaway munani. Apamuwaqchu? Ari apamusaq nin payqa. Ñuqa riqsiy munarqani chay makt'ata. Pitaq kay makt'a nispa. Pitaq casarakuy munan kay temprana edad nispa. Ñuqa payta riqsiy munarqani. Imataq plannin ñuqaypata kasan? Iglesiaman a, iglesiaman iglesiaman apamuqtin ñuqa amenazay munarqani, hich'ay munarqani. Chay panayninchista cuidanaypaq hina makt'ataqa chayta chayrayku ñuqa payta qhaway munarqani. Riqsisqa pastor riqsiy munan nispa payqa pusamurqa. Chaypi parlayku iskaynin makt'alla paypis karqa. Wayna qan panayninchista munakunkichikchu ari? Casarakuytawan planniykichis kanchu? nispa. Imaynata qankuna payta qhawanki? Ñuqa tataywan mamaywan tiyani nin. Hinata tantakuspa khuska tiyaspa embarazakunqa chay ñuqanchu qhawanki mana tatay mamay qhawanqa ñuqa estudiasaq nisan payqa. Mana hinachu nispa chay makt'aman parlarqani. Mana payqa entiendenchu ñuqa payta askha munakuni nin. Ah, askha munakunki chayqa payta qan respetay chay joventa. Payqa cuerpon kallpachakunanraq tiyan. Chantapis ama qanqa llanqharinaykichu tiyan payta yanapanayki tiyan chay chiqaqa munaynin kasan nispa. Ñuqa payta askha munakuni. Ah, qan muna, munanki chayqa cuerponta warmiqta qhawanayki tiyan sumaqta payqa niraq allinta wiñay tukuchanchu mana chayqa allinchu saludninpaq kasan. Chantapis respetanayki tiyan kawsayniyta kayman ñawpaqman imaynachus kanqa chayta. Wawa paqarikunqa chay maman jovencita mana estudianraqchu allinta wawanta hatun wiñanqa. Ma, mamay matemáticas yanapariway ma yachanichu. Chaypis uj uj astawan ujwan imayk'akaqa ma yachanichu nispa. Imayna futuroyki kanqari nispa. Maman mana yachanchu imatapis. Imata yachanri? Joven yanapanan tiyan. Qan munakunki chiqatapuni noviaykita chayqa chayta qhawarinayki tiyan. Ñawpaqta cuerponta cuidanayki tiyan. Ñuqa payta munakuni, pastor, ñuqa tantakuyta munani paywan. Qanqa mana payta munakunkichu. Man, qanqa cuerpollanta munanki. Chay munayllata. Mana ñuqa payta ñuqa mantienesaq nispa. Imanata mantienenkiri? Hinata payman parlarqani. Chay joven entiendeyta munanchu manachu? Ma munanchu entiendeyta. Ñuqa hina parlayni. Ñuqa ñuqa tatan kani noviaykiqta nirqani. Ñuqa kaypi tiyani pay iglesiapi tiyan ñuqa pastor kani. Ma hinata ruway atiwaqchu mana pastor. Ñuqa enamorasqa kasani casarakuyta munani. Uyariy allinta nispa ñuqa qhaparispa paytaqa parlarqani. Lluqsiy kaymanta imata qan parlasanki? Ah, ñuqa enamorasqa kasani nispa. Chanta hina uya qhawachispa ñuqa phiñarikurqani. Hermano sachapamitsumanta warkhusa nispa nirqani chanta payqa chayta uyarispa ayqirqa. Imarayku pastor umayta urqhuy munani nispa payqa ayqirqa. Chanta panayninchis wajyarqani hamuy kayman nispa. Payqa mana qanta munakusunkichu, cuerpollaykita munan. Chay deseollata munan chay maqt'aqa qan qhawanki chayta. Pastor pastor umanta luqriy munanqa chayqa payqa qhipakunqa, pero payqa ayqin. Chayrayku ma payqa munakusunkichu. Ama qan kay maqt'awan kaychu. Hinata pisi parlaspa, hinata tantakuspa, hina tiyanqanku chay, allintachu tiyanqanku o payqa sufrenqachu? Kusiypichu tiyanqa o ñak'arinqachu? Qankunapis chayta qhaway atinkichischu chiqapuni chayri? Niraq pasanchu kanpis ñuqanchis qhaway atinchis sunqunta qhawarispa. Chay iskay maqt'asqa entiendenkuchu manachu? Ma entiendenchu. Ma entiendenchu. Uj phani iskay phani parlaspa cuenta qukun. Imamanta cuenta qukunri? Chay matrimonioqa sufrenqa. Chay matrimonioqa t'akakunqa. Chay matrimonioqa hatunmanta ñak'arinqa. Chayta cuenta qukun, chayta parlan. Maqt'a qanqa destruinki qan kay matrimoniota mana pastor nisan kanpis uyarisan. Uyari qanqa kayta t'unanki. Mana necesitanichu qhawayta ni watata iskay watata. Chay yuyaywanchu qan kawsay munanki? Ñak'arinki kunan astawan allin saqepunayki. Entiendenchu manachu? Ma entiendenchu. Bajt'aspis hamunku kay iglesiaman wawqi paykunawan parlayku. Paykuna munanku kayta arquitectos profesionalesña kanku parlanku hinata paykuna. Pero iglesiaman hamuspa nitaq horariota junt'ay atinkutaqchu. Chay phanita ma junt'ay atinkuchu chay nitaq munayninta frenay atinkuchu chanta imata paykuna kayta munankuri? Qankuna imaynata chayta qhawarinkichis? Chay maqt'api nima suyanapaq kanchu wawqi masis. Ñuqa kaypi autoridadeswan tantakuyku reunionespi autoridadeswan. Chayman chayanapaq mana jasachu. Comunión kapunawaykuta munan autoridadeswan hayk'aqta hina ruwasunmanri? Qampata hayk'aq tiempoyki tiyan? Paykuna ninku ima phanipi qankuna tantakuyta munankichis ñuqayku autoridadesqa ocupasqa ninku. Andrés hamuy, ima phani hamunkiri? Ima phanita? Qanchis phani paqariyninpi. Ancha temprano nispa ocupasqa kasani. Wakinkuna sut'iyayta munanku p'unchayninpiqa ocupasqa kanku reunionesnin tiyan. Qankuna chayta t'ukuriychis autoridad patapis kawsaynin ima phani sut'iyayta. Wasinmanta paykuna sut'iyay lluqsinku. Qanchis phani atiendenankupaq chay autoridad ima phanita lluqsinan tiyan wasinmanta? Suqta phanitachu o bañakuspachu? Bañakuspa kirusnin mayllaspachu ima phani lluqsinan tiyan? Kaypi maqt'apis qankuna qhawariychis. Kaypi pisi uchhikallan dificultad tiyan. Tata nin pichay mana nisanku paykunaqa. Colegioykimanta tareasniyki ruway mana nisanku, pero paykuna imata munankuri? Mana huch'imanta pacha paykuna yachaqananku tiyan. Maqt'as chayta entiendenkichischu? Uyarinkichischu? Kayqa sumaqmantapuni kashan maqt'as. Chay huch'iysitumanta pacha chay iglesiaman hamunkichis hatun imasta yachaqankichis. Chayta yachaqanqanku maqt'asqa kawsaynin sumaq k'acha kanqa. Iglesiaman hamuspa imata yachachinchis maqt'asman? Feyta. Fe kawsayta imantachus parlanchis chay matrimoniomanta registrakunanku tiyan civilpi anillo, qolqe, mikhuna, tukuy ima qolqepaq. Casarakuyta munanchu manañachu? Mana casarakuy munanñachu. Astawan allin khuskalla tiyakuy tantakuspa tiyay. Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Razonnin tiyan paykunata cheqapuni chari tukuy kawsaynin hina. Entonces astawan tantakullasun, matikunchu hina ruwasun, matikunchu hina ruwasun, matikun chay qheparisun. Chay qosawan tiyaspa warmin tukuy kawsayninpi imaynata kawsanqari? Waqaspa fracasakuni. Imapaq ñuqa tinkurqani kay qhariwan? Tukuy kawsayninpi payqa waqanqa. Tukuy kawsayninpi kay iglesiapi hamuspa atin yachaqayta. Imata yachaqay atinman? Fe kawsayta. Registrakunqa campo civilpi Dios ñuqawan kasan. Ñuqa salvacionta taripani. Dios imaraykutaq ma yanapawanqachu? Chay feyninchikqa punchari avanzay, avanzaspa Dios yanapanqa. Ari mana ujmanta uj paykuna qhawarinqanku hina kay matrimonio kawsaypis hina qhawarinqanku Dios yanapanqa. Maqt'as entiendenkichischu sipaskuna? Imata qankuna entiendenkichis? Imata entiendenkichis? Qankuna ñawiykichiswan qhawankichis ay manchay k'acha kay sipakituqa. Pitaq astawan yachanri? Uj wawqi purisarqa uj warmiwan. Mana yacharqachu sida unquyniyuq kasqanta. Sidawan wañuqtin pay recién yachaqan. Jina payqa khuska purisarqa paywan. Chayrayku payqa manchay t'ukurerqa. Mana yacharqachu chay warmeqa chay VIH-sida onqoywan kasarqa. Chayta yachaspa imayna kanqa payri? Mana allinchu kanqa. Mana yachay munanñachu kawsaynimanta imatapis. Chay VIH-wan wañun. Yacharqachu manachu pay chayta? Nerqachu? Chay warmi nerqachu payman? Mana imatapis nerqachu. Chayrayku maqt'as qankuna k'acha sipaswan tinkuspa jatuchis ñawisniyoj, chuschanpis jatun, chay perfumenpis manchay misk'i, chay cheqa kaj kawsayninta nisunkichischu? Sonqonpi ima sajra imaschu tiyan nisunkichischu manachu? Imata qhawachin? K'achita kasqanta. Pitaq tukuy chayta yachanri? Kunan paqarinpi maqt'asta maqt'aspi qhawarisanchis. Pitaq astawan kayta yachanri? Pastor yachan. Parlarispa cuenta qokun wawqi masis. Chay maqt'aqa sufrenqa. Chay maqt'aspis jinamanta tiyanqanku. Jinata cuenta qokun mana chayta experimentanaykichikchu tiyan wawqi masis. Sonqoykichismanta kasqa ima sonqoykichus tiyan chayta cuenta qokun pastorqa. Imaynatachus parlanchis sach'asmanta niraj poqoynin lluqsisaqtin chay planta chay qora wiñariqtin chayqa laqhayuqlla manaraj poqoynin kanchu. Yachankichischu mayqanchus poqoynin kanqa chayta? Yachankichischu manachu? Imaynamanta qankuna chayta yachay atiwaqchisri? Ah, saphinta chay mujunta qhawaspa chay saqch'aqa mujunman hina poqoynin kanqa. Maqt'aswanpis sonqosninmanta parlarispa paykuna chayta cuenta qokunku. Chayta uchikanta parlarispa chay introduccionman chay jatun, pero maqt'aspata kawsaynin sumaq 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 kaq kasan. Chay kawsay ripun chayqa manaña kutirimunchu. Kay tiempopi yachaqananku tiyan sumaqta paykunaqa. Chay pasaqtin kutimunqachu? Iskay kinsa kawsayninchu tiyan? Mana. Uj kawsaylla tiyapuwan tiyan. Pantanqa chayqa manaña kutiriy atinchu. Kunan kunan maqt'as yachaqanaykichis tiyan kay fe kawsayta. Chayrayku kawsayniykichista Dios apaykachaspa Dios bendecenqa hatunmanta. Amén. Kunan paqarin ñawirinchis San Juan 11 t'aqapi. Kaypi Lázaro, Lázaro Betaniapi tiyasarqa wawqi masninwan Marta Mariawan ima. Uj p'unchay unquykun manaña allin allinyay atinchu. Chanta María, Marta llakisqa kasarqanku, kacharqanku runata Jesús hamunanpaq. Jesús hamurqachu manachu? Ma hamunchu. Mana Jerusalén karuchu Betaniamanta. Kaypi hayk'ataq kasan? Kaypi nin. Chunka kay 18niyuqpi nin Betania Jerusalén kayllapi khuska leguapi hinalla karqa. Mana karuchu karqa. Riyta atinman karqa, hamuyta atinman karqa, oraspa Lazarota thaniyachinman karqa, pero Jesús ma rirqachu. Hayk'aq Jesús rirqari? Wañus Lázaro wañusqanmanta. Kunan Lázaro sepulcro ukhupi kasan. Hayk'a p'unchayta sepulcropi kasan? Uj, iskay, kinsa p'unchay, tawa p'unchayta kasarqa. Chayrayku chantapis q'aparisarqaña, asnasarqaña. Chayrayku sepulcro ukhupi kasarqa chay ana p'ampan ukhupi kasarqa chayman recién Jesús chayamurqa. Jesús chayamuqtin Marta, Mariawan wasi ukhupi kasarqanku. Paykuna uyarinku Jesús chayamuña nispa. Pitaq chanta lluqsirqa Jesusta taripaq? Marta nin. Marta usqhayta rirqa Jesús imarayku recién chayamunki nispa. Wawqiy Lázaro unqusqa kasaqtin chayamuwaq karqa, oraspa thaniyachiwaq karqa. Imarayku kunan recién chayamunki? Kunanqa tardeña nispa nirqa. Kaypi Jesús nin. 21-pi. Martataj Jesusman nerqa, Señor, kaypichus kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanchu karqa. Marta imatataj nisan? Imarayku chamorqa? Ah. Qanchus kaypi kasawaj karqa horas pa Tata Diosman thaniyaman karqa. Jinata nisarqa Martaqa, cheqapunchari wawqe masis, cheqapunichari. Jesucristo kayta uyarispa Marta parlashallallampuni kay 22 chijlanipi. Chaywanpis ñoqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qosunanta nispa. Marta, ñoqa yachani imatachus Diosman mañakunaykita Diosqa qosonqa, Dios qosonqa nerqa. Hermanos, Marta creen Jesucristopi cheqapuni chari, payqa uyarisan. Martata Martaqa cristianachu kasan? Martaqa creyentechu? Jesuspi Diospi creenchu? Imaynata qankuna kayta qhawarinkichis? Entiendenkichischu kayta wawqi masis kaykama uyarispa? Jesuswan Martawan parlaspa? Martaqa cristianachu? Creyentechu? Kaykama uyarispa creenchu manachu? Payqa creespa pi pipi payqa creen? Jesuspi. Chanta Diospi cheqapuni chari? Kunankama yachani qan Dios qonqachu manachu? Creenchu manachu Diospi Marta? Chay parlarpi parlaspa Martaqa creyente kashan, chanta cristiana. Jesús chayta uyariytawan parlan. Jesustaj nerqa, Jesusqa payman nerqa, turayki kawsarimonqa nispa. Martata uyarispa, creespa paypi, Marta paypi creespa, Diospi creespa. Chanta Jesús imata nerqa? Turaykiqa kawsarimonqa. Kawsarimonqa nisan chayta parlasan cheqapunchari wawqe masis. Kawsanqachu manachu? Lázaro kawsanqachu manachu kawsarimonqa? Chayta parlashan Jesusqa. Chayta uyariytawan kaypi 25 chijllayninpi, 24 chijllayninpi Martataj nerqa, arí, ñoqa yachani kawsarimunanta cheqa p'unchaypi wañusqas kawsarimonqanku chaypacha nispa. Imatataj Marta nerqa, hermanos? Ñawpata Jesús kawsanqa, chanta kawsarenqa. Marta chayta Jesusmanta uyarispa imaynata nerqa? Chayta entiendey atinkichischu, hermanos? Chay qhepapi entiendenkichischu allinta? Jesús imata nerqa? Kawsarimonqa, imaniyta munan kay? Kawsanqa. Chayta uyarispa Martaqa reaccionanan tiyan iskay iskaymanta. Ñawpaqta creenqa chay Jesucristo nisqanta kawsanqa. Jesuspi creen chayqa, imaynatataq Marta reaccionanqari? Amén nenqachu? Kawsanqa. Ñuqa rikuni turay wañusqa kasan, pero Jesús imata nin? Kawsarimonqa, kawsarimonqa. Amén. Allin, pachi, Señor. Ujtawan turay Lazarowan viajayatisaqku Caranaviman. Wawqey Lazarowan ujtawan mikhuyatiyku. Oh, kusisqa kasani, cheqapuni chari. Jinamanta, jinamanta atin reaccionayta. Mana creenqa chayri? Jesús qhawan wañusqa kasqanta tawa p'unchaytaña sepulcropi kasan. Imaynata kawsarimonqa? Mana ama llullakuychu. Hina iskaymanta kutichiy atin. Arichu? Cheqapuni chari? Martari, imaynamanta kuticherqa? Ni uj kaj, ni iskay kaj opcionpi. Imaynata kutichinri? Kawsarimonqa nin, kawsarimonqa nin. Hayk'aj kawsarimonqa? Wañusqas kawsarimonqanku chay p'unchaypi. Martaqa sumaq kuticherqa, cheqapuni chari? Allintachu kuticherqa? Imaynata kutichinan tiyan? Astawan allin. Amén, creyeni. Ah, turay kawsa kawsayniyoj kasan pachi Señor. O imaynata pay nerqa? Ama llullakuwaychu Señor. Ama llullakuychu wañusqaña imaynata kawsarimunmanri? Ma creenichu. Iskaymanta kutichinanku tiyan. Martatajri imaynata kuticherqa? Nitaq kawsanchu, nitaq wañunchu, khuskanta. Entiendenkichikchu imaynata Marta kuticherqa? Nitaq wañunchu, nitaq kawsanchu, khuskanpi. Arí, kawsarimunqa, payqa creeshan tiyanqa nin. Pero imaynata tukuchan pay kawsayninpi? Kunan mana, kunan p'unchay mana. Chay ñoqa yachani kawsarimuna p'unchaypi payqa kawsarenqa nispa. Ah, payqa yacharqa Jesús mana creen chayqa payqa k'amiwanqa. Qankunapis wawqe mas hamunkichis iglesiaman chayqa punchari. Palabrata, Diospa palabranta uyarinki chayqa imaynata kutichinkichis? Jesucristo wañun cruzpi juchasninchisrayku. Jesucristo wañujtin llimphuchawan juchasninchista pampachan. Chayta pi creenki chay? Amén. Pachi. Jesucristo pichanchu manachu tukuy juchasninchista creenkichischu chaypi? Ah, kusisqa kani manaña juchay kanchu. Amén, wawqe masis. Mana chaypi creenkichis chayqa, imaynamanta ma juchay kanchuri? Jesucristo wañun kanpis, wañushallan, llullakushallampuni. Ah, juchasapa kani hina kutichinaykichis tiyan cheqapuni chari. Pero kunan p'unchay cristianosqa sumaq yachayniyuq kanku. Imaynata kutichinku? Imaynata kutichinkuri? Marta kikin. Kawsarimunqa? Hayk'aq kawsarimunqa? Wañusqas kawsarimunqanku chay p'unchaypi. Chaychu fe kasan, wawqe masis? Chaychu fe? Feqa imataq kasanri? Creey, creey. Kunan Jesús nin kawsarimunqa. Chaypi creenqanku chay, kikillantataq ñuqapis Jesús qan ninki kawsarimunqa, creeni kawsarimunqa. Wawqey kawsayniyuqña kasan. Pachi, Señor. Allin, allin, pachi. Ma creen chay? Imayna qhipakunri? Ma creenichu. Wañusqa imaynata kawsarimun ama llullakuychu, ma creenichu Jesús. Chanta qhipakun, ma creenchu. Astawan allin. Pero Marta ninpiri, imaynata kuticharqa? Nitaq creenchu, nitaq khuskan creen, khuskanta mana creenchu. Imayna, ima chawpipi, ima, ima niyta munan chawpipi kay kawsarimunqa. Pero kawsana, kawsarimunqanku wañusqa chay p'unchaypi. Jesús Martata chayta uyarispa, mayqentaq kasan ch'ampan Martaqta? Payqa yuyayninpi ima tiyan? Ñuqa yachani nin. Imata pay yacharqari? Jesús Diosmanta mañakuspa, Diosqa pay yacharqa Dios qonanta. Qhawarisun kunan. 22 chijllayninpi. Chaywanpis ñuqa yachani, kaypi Marta parlasan. Chaywanpis ñuqa yachani nin. Imata pay yachanri? Imatachus Diosmanta mañakunki, chayta pay qosunanta nispa. Marta yacharqa chayta. Jesús mañaqtin kawsarimunqa. Dios qonqachu manachu? Qonqa. Jesús hina parlarqa, kawsarimunqa nerqa. Martatajri, imaynata kuticherqa? Kawsarimunqa, pero kawsarimu wañusqas kawsarimunqanku chay p'unchaypi. Payqa mana yacharqachu, ma creeyaterqachu. Martaqa ma creeyatinchu, hinapis payqa yachan. Imaynamanta pay yachan? Payqa yachan creyente kasqanta. Jesusrí payman yachachimunan, Marta, mana qanqa creyentechu kanki. Marta, qanqa mana creenkichu, mana yachankichu. Pero hinapis Marta qhawarin. Imata qhawarin? Ñuqa yachani nin. Jesusrí, Marta yachanchu manachu? Ma yachanchu. Chay ujinayachiwanchis kunanqa. Kaypi Jesús parlan. 25 chijllaynipi. Jesustajrí payman nerqa, Ñoqa kani kawsarimuy, kawsaytaj. Pichus ñoqapi creejqa, wañuchunpis kawsanqa. Imaraykutaj jina Jesús payman parlasanri? Marta mana yachanchu pay kawsarimuy kasqanta. Qan ninki, ah, kawsarimuna p'unchaypi kawsarimonqa nisanki. Mana jinachu kasan Marta, ñoqa kawsay kani. Kunan ñoqa parlashay kawsarimuyatanqachu manachu? Atin kawsarimuyta. Chayrayku Jesús ujtawan jina nisarqa, ñoqa kawsarimuy kani. Ñoqataj kawsay kani. Pichus ñoqapi creejqa wañuchupis kawsanqa. 26yojpi. Pillapis kawsasaspa ñoqapi creejqa mana wiñaypaj wañonqachu. Chayta creenkichu? Jina watusarqa payman. Imaraykutaj Jesús kayta watun payman, wawqe masis? Marta creesanchu? Nichu creesan? Martaqa consideran, imata consideran? Creesiani nispa. Chayta qhawayatinkichikchu wawqe masis kunan paqarin? Astawan allin wawqe masis. Marta jinamanta kutichinan. Creeni? Mana, ñuqa incrédulo kani. Astawan allin chay. Martatajrí? Astuta. Imaynata pay kutichirqa? Nitaj creente, nitaj mana creej khuskanpi payqa kasan. Jinata payqa tiyasan. Iglesiapipis kikillantaj, hermanos. Iglesiaman jamuspa creente kani. Feyniy tiyan. Astawan allin. Imataq astawan allin kasan? Mana creej. Ma creenchu. Chanta, ma creen chayri? Entienden sumajta? Mana creentechu, incrédulo kasan. Jesuspaj contranpi. Usqhayta salvacionta taripayatin. Imarayku uj incrédulo mayman rinri? Jesuspaj contranpi. Bendicionta jap'enqachu? Maldiciontachu Diosmanta jap'enqa? Maldicionta Diosmanta jap'enqa. Cuenta qokun usqhayta. Chayrayku imata ruwanri? Atin pesachikuyta. Mana mana maldicionta Diosmanta jap'iy munanchu. Incrédulo kani. Ñuqa t'ukurej kani creyente kasqayta, jinapis incrédulo kasqanta. Jesús yanapaway. Jesús yanapanqachu manachu? Marta, jina ñuqa kawsarimuy kani. Kay kawsayqa mayqantaq ch'ampa Martaqta kasan? Payqa imata t'ukurin? Ñuqa creyente kani. Ñuqa creyente cheqapuni chayri ñuqa chayta yachani nisan payqa. Jesusri payman nisan chanta 26 t'aqapi pillapis kawsashaspa ñuqapi creejqa mana wiñaypaj wañonqachu. Chayta creenkichu? Hermanos, qankunapis creenkichikchu kaypi? Qankunaman watusqaykichis kay 26yojta entiendenkichikchu wawqe masis? Watusqaykichis ñawirisaj. Imaynatachus kaypi Jesucristo watun, qankunapis kutichimuyatinkichis. Pillapis kawsashaspa ñuqapi creejqa mana wiñaypaj wañonqachu. Chayta creenkichu? Qankuna creenkichikchu? Amén. Marta imaynata kutichirqa? Qankuna ñawiriyatinkichikchu? Qankuna imaynatachus kutichinkichik hina kutichinan karqa. Pero Marta imaynata nerqa? 27yojpi qankunaqa ñawiriyatinkichik 1, 2, 3. Martataj nerqa, Arí, Señor, ñuqa creeni qan Cristo kasqaykita, Diospaj churin, pichus kay pachaman hamunan karqa chayta. Imaynata pay kutichirqa? Creeni nin payqa. Creeni nin. Imaynamanta pay creeri? Payqa creen, kunan mana kawsarimuyatanqachu. Hayk'aq kawsarimunqa? Wañusqas kawsarimunqa chay p'unchaypi. Pay creenchu manachu? Chay feyniyuq warmi payqa warmi feyniyuqchu karqa o manachu creeyaterqa? Chayta qhawayatinchis wawqi masis? Payqa ma creeyatinchu. Ma creeyatinchu cheqapunchari. Jinapis payqa qhawachiyta munan, mana munanchu qhawachiyta sonqonta cheqapunchari. Chayrayku payqa Jesús ñuqa creeni, chanta María, Jesús chayamunña nispa qhaparisan payqa. Jinata riporqa. Jesuswan Martawan imaynamanta tukukapun parlaynin? Jesús parlasan, qan mana yachankichu. Marta ma creyatinkichu. Marta Diospaj contranpi kasanki chayta parlasan. Marta imaynata qhepakun? Mana, mana nispa, ñuqa creyente kani. Ñuqa creeni, ñuqa yachani Jesucristo Mesías kasqanta. Jina qhepakorqa. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Imaynata imayna kashan chay parlay Jesuswan Martawan? Manchay llakiy kayqa wawqi masis. Jesuswan parlarispa jina qhepakun. Pay ch'inllaskama karqa, mana creenichu Jesús yanapaway nispa ninman karqa. Mana maldición hap'inichu Diosmanta nispa yanapaway ninman karqa chayqa, Martaqa. Entonces ama qanqa astawan confiañachu uyariway nispa. Chanta Jesús predicaspa Martaman pay hap'ispa chayta salvación taripanqachu manachu taripanqa cheqapuni chayri. Pero imayna pay qhepakorqari? Creyente kani, ñuqa chayta yachani. Chaymanta jina riporqa. Ashkha wawqi masi kikillantataq iglesiaman hamunku. Ari, palabra uyarispa amén creyeni, Dios llank'anqa hatunmanta cheqapuni chayri. Imayna qhepakunri? Imaynata qhepakunri? Ari, ñuqa creeni, kunanqa mana. Hayk'aq creenqari? Chanta. Mana kayta alliyachinchu, sonqonpi mana ordenasqachu kasan. Ma chayqa kaq kanchu, chanta kutiripun. Chanta María nisan. Mariata wajyaspa, Mariapis kikillantataq parlan. Imarayku Jesús kunan chayamuri? Ñawpaqta wawqiy Lázaro niraq chayamuqtin, sichus Diosmanta mañakuman karqa oraspa chayqa, sanuyanqachu manachu? Sanuyanqa. Chayrayku Mariapis creen Jesuspi. Creenchu manachu Jesuspi? Creenchu manachu? Hermanos, Jesuspichu creenqa chayqa, niraq chayamunchu kanpis, mana wañunqachu. Pero wañuqtin Jesús imatataq nin? Turayki Lazaroqa kawsarimunqa, kawsanqa. Ari, si Jesuspi creenki chayqa, payqa Diospaj churin atin ruwayta. Kay runaqa cheqatapuni creyente kashan. Amén, wawqi masis. Mariapis ma creyaterqachu. Jinapis pay imaynata qhepakorqa? Creyente jina. Pero kunan paqaripi Jesús parlasan, Marta, María, qankuna ma creesankichischu. Amén, wawqi masis. Marta o Mariawan imapi creesankuri? Imapi creesankuri? Jesús atin kawsarimuyta, kawsarichiyta turanchis Lazarota. Mana kunanchu. Hayk'aq kawsarimunqa? Haqay p'unchaypi wañusqa kawsarimunqanku chaypi. Imayna Jesuspi Martawan Mariawan creesanku? Kunan mana atinchu kawsarimuyta, pero haqay p'unchaypi atin kawsarichimuyta Lázaro wawqinchista Jesucristota chaypi creesan. Kunan p'unchaypi askhas cristianos hamusanku iglesiaman. Imayna Jesuspi creeshanku paykuna? Huchasninchis pasasqas Jesús atin llimphuchayta. Kunanri kaymanta ñawpaqman huchasninchista Jesús atinchu llimphuchayta? Ma atinchu nisanku. Imayna Jesucristopi paykuna creesanku? Huchasninllapichus ñawpaq huchasninllapi chayta pichay atin. Kaymanta ñawpaqmari Jesús ma atinchu. Creesanchu manachu? Manachu allin creesan? Chayta qhaway atinkichis hermanos, chaqapunchari ma creeyatinkuchu, ma creesankuchu allinta. Marta, Mariawan imapi t'ukursanku? Ah, ñuqa cristiana kani, ñuqaqa k'acha feyniyuq panay kani, ñuqa yachani Jesucristo Cristo kasqanta, Jesucristo Diospaj churin kasqanta, pero paykunaqa mana creesankuchu allinta. Chayrayku kaypi Mariapis Jesuspata karqa sonqon, imaraykutaq paykuna ma creewankuchu nispa. Maypi Lázaro kasan? Chanta paykuna nirqanku aya p'ampanapi kasan. Jesucristo qayllaykorqa. Chanta ñawirisun. Kinsa chunka tawa chijllayninta qhawarisun. Nerqataj, maypitaj payta p'ampankichej? Nispa. Paykunataj nerqanku, Señor, jamuy ari, rikunki, nispa. Jesucristo waturqa, maypi kasan, maypi p'amparqankichej Lazarota? Jesús kaypi kasan, nispa nerqanku. Chay aya p'ampanapi qhawayatinchu? Chaypi kasarqa Lázaro. Hayk'a p'unchaytaña chaypi kasarqa? Tawa p'unchaytaña. 35 chijllayninpi Jesucristo rikhorqa maypichus Lázaro kasqanta. Chanta Jesucristo parlan. 35 chijllayninpi khuska ñawirisunchis qankuna chayta yuyariychis, a ver. María nisan maypichus Lázaro wawqin kasqanta. Tawa p'unchaytaña chaypi kasan. Jesús qhawarqa chayta, chanta qhawaspa chay 35ta tukuy wawqimas ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis? Pisistulla kayqa. Uj, iskay, kinsa. Jinapi Jesús waqarikorqa. Asqhayta ñawirinkichis ujtawan. Ujtawan ñawirisun. Qhepapi kajkuna waqespis ñawiriyatinkichis khuska ñawirisun kallpawan. Uj, iskay, kinsa. Jinapi Jesús waqarikorqa. Jesús waqarqa ni imaynamanta imaynata waqarqa Jesús? Imaynata waqarqa? Qankuna imaynata waqankichis? Imaynata waqankichis qankuna? Mana yachanichu imatachus Jesús waqarqa. Imaynamanta Jesús waqarqa? Kaypi nin cheqapunchari. 38niyojpi Jesús uj kutitawan sonqonpi anchata phutikuspa Lázaro p'ampasqa karqa chayman qayllarqa. Chay aya p'ampanaqa chaqapi ruwasqa karqa uj rumiwan wisq'asqataj. Runaqa thutuykachasarqa, Jesús waqasarqa, runa imata ruwasarqari? Thutuykachasarqa. Imata thutuykachasarqa runa? 36ninpi nin. Chanta judíos nerqanku, qhawaychej imaynatapunichus payta munakusqa, nispa. Wakin judiostajrí nisarqanku, kay runaqa ciegoj ñawisninta kicharerqa, kunanqa Lázaro ama wañunanpaj manachu imatapis ruwayta atinman karqa, nispa. Jesús Diospaj churin kaspa ciegospaj ñawisninta kicharerqa, imaraykutaj mana Lazarota thaniyachiy atinmanchu karqa? Jina parlasanku paykunaqa. Entiendenkichischu kayta wawqe masis? Jesús atin ciegospaj ñawisninta kichayta, pero mana chay wañusqata kawsarichimuy atinchu, nispa. Judiospaj sonqonpi karqa. Paykuna yacharqanku kanpis Jesusqa Diospaj churin kasqanta, Cristo kasqanta, pero sonqonkupi ima creejkanku, imayna Jesuspi paykuna creenku? Jesús atin mana qhawaj ñawisninta kichayta, nichu atin kawsarichimuyta wañusqata, jinata paykuna chaypi creesanku. Imaynata qankuna kayta qhawarinkichis? Judíos creenteschu kanku? Manachu creeyatinku? Ma creeyatinkuchu paykunaqa. Jinapis paykuna imaynata parlankuri? Cheqapunchari. Marta jina Jesús waqarqa, manchayta waqarqa. Llakiypi cheqapunchari. Imarayku Jesús waqarqa jina manchay llakisqa, hermanos? Judiospas runaqa imayna Jesuspi creenku paykuna? Jesusqa ñawisllata ciegospata kichay yachan, mana atiynin kanchu kawsarichimunanpaj uj wañusqata. Chayta qhaway atinkichu qankuna wawqe masis? Atinkichischu qhawayta? Runas imaynamanta creesankuri? Cheqapunichari? Kurajninmanta runa jina parlankupichus Jesús kasqanta. Ah, Jesusqa Cristo Diospaj churin. Chaypi paykuna creenku. Pero Lázaro kawsarimunqa, creenkuchu manachu paykuna chaypi? Ma creeyatinkuchu. Imaynamanta paykuna creesanku Jesuspi, wawqe masis? Paykunaman convienen chayqa creenku, ma convienejtinri ma creenkuchu. Kunan p'unchaypi askha runas iglesiaman jamunku, kikillantataj kasanku. Marta Mariawan judío jina, imaynamanta Diospi creenku paykuna? Allin kasajtin sonqonwan amén ninku, aleluya ninku. Mana encajan chayri? Imaynata creenku? Kawsarimonqa. Hayk'aq kawsarimonqari? Mana kunanqa. Wañusqa kawsarimonqanku chay p'unchaypi. Hinata paykuna creesanku. Jesús chayta uyarispa manchay llakiyniyoj kasarqa. Mariata Martatawan qhawarispa runas chay hinamanta creenku Jesuspi. Chayrayku Jesusqa waqarqa nin. Imarayku Jesús waqarqa waqi mas entiende atinkichikchu kayta? Imarayku waqarqa Jesús? Imarayku Jesús waqarqari? Ñuqawan ñuqaman hina kashan chayqa creeni. Mana chayri mana atinchu creeyta. Chayta qhawaspa chay sunquta qhawaspa Mariaqta imaynamanta parlasan ñuqa yachani qan Cristo kasqaykita, Diospa churin kasqaykita, cristiano kaspa hinan, creyente kaspa hinan, feyniyuq kaspa hinan, pero sunqunta qhawarispa ma creey atinkuchu, ma creencia kanchu. Jesuspa contranpi parlasanku. Jesús ciegoq ñawinta kichariyatin, qanqa mana atiyniyuq kanki, mana kawsarichimuy atinkichu chay wañusqata. Chayrayku Jesuspata sunqu manchay nanarisarqa. Marta, María nirqa, qan hinamanta ñuqapi creenkichis, chantapis ninkichis Cristo kasqayta, Diospa churin kasqayta, hina hamusankichis iglesiaman, ñuqapi confiaspa hinamanta manchay nanayniyuq kasarqa Jesusqa, waqarqa. Chanta parlarqaku kaypi qhawarisun. 40 achikyayninpi. Jesustajri payman nirqa, manachu nirqayki, creenkichus chayqa Diospa hatun kayninta rikunaykita nispa. Amén, wawqimasis, hayk'ataq Diospa glorianta qhawayatinri? Imaynamanta creenqari? Kawsarimunqa mana kunanqa. Hayk'aq kawsarimunqa? Wañusqas kawsarimunqanku chay p'unchaypi. Jesús parlaqtin wañusqapis yachayninman hina ma entiende atinichu? Mana kay kikiyanchu palabraqa. Jesús nin creeni kunanqa kawsarimunqa. Ñuqa wawqiyta qhawani tawa p'unchaytaña sepulcrokupi kasan, wañusqaswan q'aparisaña kanpis, aychaypaq ma imaymanamanta atikunchu kawsarimunanqa. Jesús nin kawsarimunqa nispa ñuqa creeni. Imaynamanta creesan? Jesucristo nin kunan kunan atin kawsarichimuyta, hinata ñuqa creeni. Chayrayku kunan nin imata nin 40 chikllanipi Jesustajri payman nirqa, manachu nirqayki creenkichus chayqa Diospa hatun kayninta rikunaykita nispa. Jesús waqarqa nin qhawaspa uyarispa Martaj Mariaj sunqunta. Uj Corintios libropi phisqa t'aqapi ñawirispa Corintios iglesiaqa wawqas kaspa chaypi khuchichakusqanku madrastranwan. Chaypis kay pachapi kallantaq. Iglesia ukhupiri hermano kaspa, salvo kaspa, imaynata adulterakun madrastranwanri. Chaypi k'amin Corintios libropi, uj kaj Corintios libropi qhawarisun chayta. Phisqa t'aqapi uchayninmanta pacha ñawirisaq. Chiqamanta qankuna ukhupi khuchichakuy kashan uyarikun, chay hina khuchichakuqqa mana kanchu Diospi, mana creeqkuna ukhupipis. Uj runa qankuna ukhupi madrastanwan tantakuspa kawsaykachasqa. Qankunari may kasqaykichikta yuyakusankichik, manachu astawanqa llakikunallankichik karqa? Manachu chay hina huchallikuq runata qankuna ukhumanta qharqunaykichik karqa? Paykunaqa evangeliota uyarinku, iglesia Corintios ukhupi kasarqanku, pero chay Corintios iglesiakunaqa paykunakama maqanakusarqanku wawqi masiskama. Imaynata qankuna chayta qhawankichik chay iglesiata? Cheqa kaj iglesia hinatachu qhawakun? Imaynata qhawakunri? Jinapis salvos kanku paykunaqa, cristianos kanku. Creenku Marta María hina Jesús Cristo kasqanta, Diospaj churin kasqanta, tukuy chayta parlanku. Iglesia ukhupiri imata kasan? Adulterio, madrastranwan, wayna. Kay chay iglesiapis mana ordenakuyatinchu. Paykuna kamalla thutuykachanku, quejakunku, hina kasanku iglesia ukhupi. Kaypi nin, phisqa chijllayninpi nin. Khuska ñawirisunchis, kapusunkichischu phisqa? Uj, iskay, kinsa. Señorniykichej Jesucristoj atiyninwan ima chay runataqa Satanaspaj makinman jaywaykunchej. Jesucristopi kay kasajta chay mana parlarqachu. Imaynamantakamari thutuykachaj kanku imantachus kaypi imatataq apóstol Pablo nerqa? Chay wawqeqa supayman supaypaj makinman jaywasqa karqa. Chay wawqetaqa supaypaj siervo mana pipis imata ninchu. Thutuykachallanku iglesia ukhupi. Pitaq Pablo nej imata nej? Chay wawqeqa supaypaj siervon. Tukuchaqa t'unanqa kawsayninta iglesiamanta parlasan wawqe kayta uyarispa manchayta t'ukurerqanku. Entiendeyataqchu kanku wawqe Cristiano kaspa, hermano salvo kaspa, simiwan parlasan Cristomanta, Jesucristo Diospaj churin nispa, kawsayninri jaywasqa karqa. Piman jaywasqa karqari? Entiendeyatinkichikchu chayta wawqe masis? Mana pastor Andrés imata parlasan, ma entiendenichu allinta. Pitaq chayta entiendeyatiman wawqe masis? Qankuna entiendeyatinkichikchu kayta hermanos? Imata parlasanri? Cristiano kani nin, salvo kani nin, Jesús Diospaj churin nin, ñuqa salvacionta taripani nin, jinapis jaywasqa kasan. Pima jaywasqa kari? Jesusmanchu jaywanku? Diosmanchu jaywanku? Pima jaywaykunkuri? Supayman jaywaykunku. Supayqa tatan. Supaypaj apaykachanan kasan, chayrayku supaymanta parchati imata nin? T'unanqa nin. Kawsayninta, tukuy ayllunta t'unanqa nin. Pita kay tukuy kayta entiendeyatiman? Kunan paqarin qankuna entiendeyakichichus? Hermano salvo kaspa kayta atiman nin. Imayna kayta atimari? Parlan. Cristiano kani nin. Salvo kani nin. Mana huchay kanchu nin. Atiman kayta. Ima kayta atimari? Supaypaj apaykachanan. Chantaqa t'unanqa tukimata. Chayta parlasan Bibliapiqa. Pita kaynejta entiendeyatiman hermanos? Mana. A salvo kaspa, justo kaspa, mana huchay kanchu, Dios bendicenqa, Dios apaykachanqa payta. Ari, Dios payta apaykachanqa, pero chaypiri wist'uman kasan. Hermano kaspa, salvo kaspa, payman jaywaykun, supayman. Supay tukuy kawsayninta chinkachinanpaj. Wawqe masis, qankunapis cristianos kankichis? Salvoschu kankichis? Qankunapis creenkichischu Jesucristo Mesías kasqanta? Creenkichischu chaypi? Jesús Diospa churin kasqanta creenkichischu? Entiendenkichischu qankuna salvacionta? Jesucristo wañun, cruzpi wañuqtin, llimphuchan tukuy huchaninchista. Chaypi creenkichischu? Qankuna creenkichischu chaypi? Creenkichischu chaypi? Kunan paqarin hermanos kaspa, salvos kaspa, chantapis kayta atiwaqchis supaypaj instrumento. T'unanaykichispaj tukuy kawsayniykichista. Chayta parlasan Bibliapiqa. Kay chay iglesia, Corintios iglesiaqa chay karqa iglesiapi. T'unasqa kasarqa supaypaj instrumento. Pita kasan? Pay. Pitaq kashan payri? Hermanos iglesiamanta. Kama atiyta ñuqa qankunapipis kanman. Pitaq kaypi nisan chaqapunchari? Pitaq pitaq arinarqa? Mayqanta kasan chay hermano? Imatataq arinarqari? Supayta hap'irqa, supayta arinarqa. San Juan kinsa t'aqapi Judas Iscariote arí nerqa supaypaj munayninta. Astawan cheqata parlaspa, hermanos, kayqa t'ukuykunasninchis kashan. Chayta hap'ispa, imata hap'erqari? Imata imata hap'erqa arí nerqa chay hermano? Ñuqanchispa t'ukuyninchista. Dios parlarqa. Adán ima chay p'unchay chay sach'aj allin poqoyninta mana allin poqoyninta mikhunki chayqa wañunki nispa. Kataritaq Adanman Evaman qayllaykurqa, mana wañunkichu, mana chayqa Dios kikin kanki. Chay t'ukuyta hap'erqa, mana Diospatachu chay karqa. Chay hermano iglesia iglesia salvo kas hermano salvo kaspa chayta arí nerqa t'ukuyninta supay neqta. Chayrayku kunanqa supayman jaywasqa kasani. Pay arí nerqa chayta. Chayrayku chay supaypaj apaykacharan imata ruwasanri? T'unasan kunan iglesiapi. Cheqa punchari wawqe masis. Hermanos iglesiamanta Corintios imata ruwasankuri? Mana chayta sut'inchankuchu. Hinata iglesia chawpipi chayta saqenku. Mana sut'inchankuchu. Apóstol Pablo imatataq nisanri? Bíblicamente. Chay hermano salvo Diospi creen, cheqa punchari. Kawsaynin jaywasqa karqa supayman. Ima niyta munan kay? Qan supaypaj apaykachanan kanki. Lluqsiy qharqun. Hinata chayta parlasan. Chayqa contaminanqa. T'unanqa tukuy iglesiata, tukuy aylluta t'unanqa. Kunan qhawarisunchis kaypi. Suqta chilla, suqta chillayninpi. Manapuni allinchu runa runaykachasqaykichejqa. Manachu yachankichej pisi levaduralla tukuy masata poqochisqanta? Kaypi levaduramanta lluqsisan. Ashkhamantachu pisimantachu lluqsisan? Uchhikitama parlasan. Tukuy chayqa poqochin nin. Tukuy masata punkirichin nin. Mana ashkhamantachu parlasan, pisitumanta parlasan. Supay uchhikallanta qankunataqa engañasunkichis, chayta qankuna arí ninkichis chay supaypaj munayninta. Uchhikallanta mana ashkhachu nin. Mayqenta kashan ch'apak chayta saqespa, ima kashan chayta saqerpankichis chayqa contamina nin tukuy chayta. Chayrayku tukuy masa chayqa t'unan wawqe masis. Jinamanta parlasarqa llimphuchakuychis nispa. Llimphuchakuychis. Imaynamanta llimphuchananku tiyan? Qanchis chijllayninpi. Llimphuchakuychej ari chay mawk'a levaduramanta mosoq masa hina kanaykichejpaj. Ajinamanta qankunaqa mana levadurayuq t'anta hina kankichej. Cristoqa Pascua Cordero Corderonchej hina huchanchejrayku jaywasqaña karqa. Infiernoman yaykunanchispaj karqa karqanchis. Pero uj p'unchay Señor Jesucristo wañuyninmanta uyarispa kaypi parlasan Pascuamanta. Imataq Pascua kasari? Imataq Cristo kasari? Chayqa ñak'arirqa ñak'arisqaña karqa. Jesucristo cruzpi wañuqtin chaypi huchasninchista pampachan. Chaypi huchasninchista pampachan. Chaypi llimphuchan tukuy huchasninchista. Amén, wawqe masis, cheqa punchari. Chaynejta qankuna entiendenkichischu, creenkichischu allinmanta? Chayta entiendespa, wawqe masis salvos kaspa, chayta entiendespa salvacionta, watejmanta huchallikunkichis. Imaynamanta huchallikunkichis? Imata hap'inkichis, imata arininkichis? Supaypaj ch'awkiyasqanta. Supayri chay runata hap'ispa nin. Instrumentonta hina apaykachaspa supayqa instrumento supaypata kaspa hermanos salvos kanku kanpis paykuna Cristoman parlasanku Diospa churin kasqanta hinapis supayqa t'unachan chay wawqe masi neqta chayta nisawanchis kaypi. Imaynatataq llimphuchay atisunman chaytari? Hinamanta chayta parlasan. Nichu atikun chay niyta hermanos? Nichu atikun? Kaykama entiende atinkichis. Imaynatataq llimphuchay atinkuman hinamanta chayta nisan kaypi. Imaynatataq Pascuanchis Jesucristo wañun cruzpi llimphuchan tukuy huchasninchista. Hinamanta chaypipis ñuqanchis chay supaypa ch'awkiyasqanta rininchis hap'inchis chay tukuyninchista. Supay neqta. Imata ruwanchisri? Watejmanta Jesucristo neqta. Jesucristo wañun, maypi wañunri? Cruzpi. Cruzpi wañojtin tukuy sajra imasninchista pichanchu manachu llimphuchaña. Kikillantataj kunan ñuqa chay munayta chay hap'ini chay supaypa ch'awkiyasqanta ñuqa supaypa instrumento kani. Mana ñuqa munanichu kayta supaypaj apaykachanan. Payqa t'unaykachawanqa, jinamanta watamanta qankuna chaymanta pesachikuspa Jesucristo wañun cruzpi mana juchasnillatachu llimphuchan, mana chayqa kay jucha kunan ch'awkiyawan chaytapis ñuqa chay chay t'ukuyta supaypata ari nini, chay juchastapis Jesucristo pichanchu manachu pichanña. Hayk'a llimphuchan imayna qhipakun chantari? Llimphu qhipakun. Chayrayku suqta chishllayninpi nin, manapuni allinchu runaqa llimphuchakuychej ari chay mawk'a levaduramanta mosoq masa hina kanaykichejpaj, jinamanta qankunaqa mana levadurayuq t'anta hinalla kankichej. Cristoqa Pascua Corderonchej hina juchanchejrayku jaywasqaña. Señor Jesucristo llawani nejta pay cruzpi wañun juchasninchista pampachaspa wiñaypaj kikillantataj salvación hap'iytawan watejmanta juchallikun chayqa imaynamanta juchallakunri? Hap'in payqa ari nin chay supaypaj munayninta. Ah, supay dueñoy kachun nispa ñuqa supaypaj instrumento kasha nispa chaymanta pesachikuspa Señor Jesucristo wañuyninejta ujtawan llimphuchanchu manachu chay juchaspi llimphuchasqaña kashan tukuy chayta nisawanchis. Amén, wawqi masis. Chayrayku kaypi ñawirisunchis jisq'on chijllayninpi waj cartapi qhelqamurqaykichejña khuchichakoj runasman ama purinaykichejta. Chaywanqa mana niyta munarqaykichejchu t'akakunaykichejta mana creejkuna khuchichakojkunamanta, mich'asqamanta, suwasmanta, lanti yupaychajkunamanta ima jinachus kanman chayqa lluqsipunaykichejta. Kaypi supay apaykachan wawqimasista, chaypi imatataq ninri? Biblia nejta imata imaynata ruwanan tiyan? Ama tantakuychikchu nin. Ama tantakuychikchu nin. Imaraykuma tantakunankuchu tiyan? Imaraykuma khuskachu kananku tiyan? Ah, chayqa chimpaykunqa nin. Chay uchhika levadura chimpaykuspa imata ruwanqa? Q'ala puqurichinqa nin. Chayrayku ama tantakuychikchu nin. Chiqapunchari supaypaj instrumento kasqanrayku. Supayqa hatun atiyniyuq chay imata ruwanqa? T'unanqa. Ama tantakuychikchu nispa parlasan chayta. 11 chijllayninpi chay cartapiqa niyta munarqaykichej ama kawsamunaykichejta ni mayqen runawan hermano kani nishaspa khuchichakojwan mich'akojwan chayri lanti yupaychajwan runa masinanpaj sajra rimaywan chayri mana machakojwan suwakojwan chay hina ruwananqa ama mikhullaychejpischu. Maypi tiyananku karqa paykuna? Kay pachamanta hawapi. Kaypi qhawarillasuntaj 12 chillanta ni ima ruwanaj kanchu hawapi kajkunata juzganaypaj, qankunaqa iglesiapi kajkunata juzganaykichej tiyan. Khuska ñawirisun 13 uj iskay kinsa. Hawapi kajkunataqa Diosmin juzganqa. Chayrayku qankunaqa chay juchallikojta chay chawpiykichejmanta qharquychej. Imanin wawqimasis? Imaynata kaypi nisawanchis? Iglesiapi hermano kaspa kay kashan chay supaypaj munayninta hap'inki chayqa supay hinata apaykachaspa imata ruwanaykichis tiyan? Qhechunaykichis tiyan ama iglesiapi qhipakuchunchu kawsanpi wasipi mana kananchu tiyan. Imata ruwanan tiyan? Qhechuychis nin. Imaynamanta qhechunaykichis tiyan? Pablo hina supayman haywarqankichis hermanos, qankuna supaypaj instrumento kankichis t'unanqa mana kawsay atinkichischu hinamanta. Chanta imata ruwanri? Qhechun. Chiqapunchari wawqimasis kay 13 chijllayninpi nin. Jawapi kajkunataqa Diosmin juzganqa. Chayrayku qankunaqa chay juchallikojta chawpiykichejmanta qharqoychej. Chay sajra runata qharqoychej nin, mana pesachikuy munachu, sonqonpi kashallanpuni chay munay supaypaj munaynin. Supaypaj munaynin, supaypaj ch'awkiyasqan kashallanpuni sonqonkupi, mana pesachikuy munanchu. Chaypi qhechuychis nin, jich'aychis nin. Qankuna ukhumanta qharqoychis nisan. Pesachikunqa chayri? Pesachikojtenqa ari nisunchis. Amén, wawqe masis. Supay apaykachawarqa. Yanapaway, Señor Jesucristo. Señor Jesucristo watejmanta, Señor Jesucristo llawanin llimphuchanqa. Hina qhepakunqa llimphu. Mana levadurayoj. Kaypi imarayku kaypi kashan levaduramanta mana cheqa kajchu kashan. T'antata chhapunku chay, chayman churanku levadurata. Mana cheqa kajchu kayqa. Iglesia ukhupipis kikillantataj supayqa llank'an. Chayta ari ninki chayqa, chay tukuyta hap'inkichis chayqa, supay apaykachan. Mana chayqa cheqa kajchu kashan. Cheqapun chayri? Imata churayku? Levadurata, supaypaj levaduranta. Chayrayku atinchis mask'ayta kunan Hechos librota, Hechos kapusunkichis hermanos, iskay t'aqapi. Hechos iskay t'aqapi 38 ñawirisun. Ñawirisaj uchillallata hermanos, kaypi qhawarisun. Pedrotaq paykunata nerqa, Diosman kutirikuychej, sapa ujniykichej bautizachikuychej Jesuspaj sutinpi, juchasniykichej pampachasqa kanankupaj. Diostaj Espíritu Santonta qosonqachej. Pedropis kaypi ñuqanchis kikin pay hap'in Diospaj Espíritu Santonta. Dios imaynamanta hap'erqa Espíritu Santo atiyninta? Espíritu Jesús sonqon ukhupi kawsananpaj. Espíritu Santo Pedrowan kaspa Dios payta apaykachan hatunmanta Diospaj siervon, qhawachikun Diospaj obran. Chayrayku paynin imaynatachus kay Espíritu Santota kawsay sonqonchis ukhupi hap'inanchista kaypi kayta nisawanchis. Pedro imaynata hap'erqa Espíritu Santota, hermanos, Dios qhawachikunapaj kawsayninpi? Ñawpajta kutirinaykichej tiyan, hermanos. Ñawpajta kutirinaykichis tiyan Diosman, hermanos. Ima kashan kay? Ah, ñuqaqa ch'awkiyasqa karqani supaywan. Supay apaykachawan chay t'ukuynejta. Ñuqa supaypaj instrumenton hina kani chayqa t'unawanqa fracasanqa. Mana hina kawsay munanichu. Chanta pesachikuspa mana sonqoypi confiasajchu, mana saqra imasllapichu. Mana chayqa t'akakuspa ñuqamanta pesachikuspa allinchu kasan? Diosman kutirina tiyan cheqatapuni. Diosman kutirispa cheqatapuni mayqanta kasan kay wawqi masis? Ñuqamanta ñuqamanta lluqsin allin imas lluqsin, mana saqra imaschu lluqsin, chantapis allin imas lluqsin. Hinapis pesachikuspa imata kasan kayri? Aychaymanta lluqsin kay chayqa, chayqa millay imaslla ñuqamanta lluqsin. Japonpi guerra kaqtin Estados Unidoswan. Estados Unidos Japonta qhawaspa hatun atiyniyuq karqa, conquistayta munan tukuy suyusta. Estados Unidos uj bombata choqarqa. Chay bombaqa, chay uj bombatachu choqarqa? Bomba imayna sutikun? Imayna sutikun kay bombari? Bomba atómica sutikun cheqapunchari. Maypi kay urmanri? Hiroshimapi. Chay territorio Japonmanta manchay hatun. Chay bomba atómicaqa mayqinta kasan? Contagiakun. Mana llaqtanpichu urman kanpis. Hiroshimapi urmarqa, jinamanta contagiakorqanku chay bomba atomicawan contagiarqa, chaymanta wawas paqarikorqanku mana atiyniyoj, sojta dedosniyoj, phisqa mana chayqa normalchu karqa, chayrayku contagiasqa paykuna kasharqanku. Kaypi qankuna qhawariychis hermanos, supay churawanchis ñoqanchisman munayninta ch'awkiyawanchis, jinamanta contagiasqa kanchis nin Bibliapiqa. Supayqa ch'awkiyawanchis ñoqanchista apaykachiwanchis, y ujnintaj allin sirvinchu manachu. Contagiakun wawqe masis, contagiasqa kasan. Qhawaspa allin kaspa hinan, allin kaspa hinan. Jinapis contagiasqa, chay afectanqachu manachu? Afectanqa. Chay bomba atómica kasaqti contagian chaypis, verduraspis, chawllaspis, chayta mikhunchis chay afectanqachu manachu? Japonpi askha nacerqanku hina discapacitados, chay contaminación niqta, chay bomba atómica niqta. Cheqatapuni allin kaspa hinan, jinapis contagiasqa kasan. Supaypis hinata ch'awkiyawanchis, allin kaspa hinan. Supay hina ch'awkiyawanchis. Chay tukuynin imayna kasan? Chay llojsillantaj. Chaypis qhelqasqallataj kasan. Kaypi pesachikuychis nin Pedro. Ñawpajta pesachikuychis nin. Ñawpaj thaskiriy kasan, mayqenta kasan? Espíritu Santo jap'iy. Pesachikuy kasan. Sapa ujniykichis bautizakuychis Señor Jesucristoj sutinpi. Jap'inkichis juchasniykichis pampachasqa kananpaj. Diostajrí qosonqachis. Imata qosonqachis? Espíritu Santo wawqe masis, chay kasan procesoqa cheqa kaj. Jinapis iglesiapi jamunku, imata uyarinkuri? Evangeliota uyarinku. Cristo Señor Jesucristo imarayku jamun? Wañun juchasninchisrayku. Cruzpi wañuspa llimphuchan juchasninchista. Imaynata pichanri? Cheqatapuni. Wiñaypaj. Pikunachus Señor Jesucristopi wañuyninpi creejqa salvo kanqa. Jinapi chaypita jap'enqa, chaypi taripanqa juchasnin pampachasqa kananpaj. Juchasnin pampachasqa kanqa chayqa, Espíritu Santo donni maypi qhepakunri? Sonqonchis ukhupi. Chay kashan normalqa, chay proceso kasan. Chanta Espíritu Santo apaykachawasun, imanta apaykachawasun? Aychanchisman hina ma hinachu. Hechos libropi, iskay t'aqapi, Pedro testifican, ñoqa hinata salvación taripani. Chanta Espíritu Santo ñoqapi kawsan, Espíritu Santoqa llank'an ñoqata apaykachawaspa. Kinsa t'aqapi Pedroqa imata ruwan? Suchu, suchu runata. Suchu, imata ruwan? Suchu runata. Qankuna, qankuna chay suchu kawajchis. Señor Jesucristo sutinpi makinta hap'ispa sayari, Pedrota hina ruwarqa. Aychanchispaj jasachu sasachu wawqe masis, aychanchispaj matikunchu. Pedro kunanqa pesachikuspa, chayqa sentimientoy. Chayqa atiyniy aychaypi. Jesucristo ñoqapi tiyan. Ñoqa Diospaj churin kaspa, atinchu manachu pay purichiyta suchu runata? Imaynatataj qankuna suchu runata purichiy atinmanri? Wawqe mas, Jesucristo atinchu manachu purichiyta? Atin sayarichiyta. Espíritu Santo Pedro sonqonpi kaspa, Pedro, ñoqa llank'ayta munani. Pedro, ñoqa llank'ayta munani qanwan. Creeway. Mana, Señor. Aycha, imaynata sayarichiyqa matikunchu, matikunchu. Pedro, llank'ayta munani. Pedro, llank'ayta munani. Creeway. Jesús, imaynata sayarichinqari? Matikunchu. Imata parlasanri? Manchay hatun maqanaku karqa. Pedrotajri pesachikorqa. Chayqa sentimientoy aychaypi. Chayqa atiyniy aychaypi. Señor, atinchu manachu sayarichiyta? Señor Jesucristo sutinpi sayariy. Jesús atin sayarichiyta makimanta hap'ispa sayaricharqa. Dios llank'arqa. Chayqa hinalla kasan. Hermanos kaspa, cristianos kaspa, salvos kaspa, Señorpi creenkichis. Hinapis mana pesachikuspa, mana pesachikuspa, ima niyta munan kay wawqe masis? Marta Mariawan, ari yachani Cristo Diospa churin kasqanta. Pero mana salvay atinchu. Chayqa mana kawsarichiy atinchu nispa. Marta Mariawan imapi creenku wawqe masis? Marta Mariawan imapi creenku? Jesucristo kashan confiasqa. Jesucristo creesan. Imapi creesanri? Yuyayninpi, tukuyninpi, yachayninpi. Wañusqa runa hina tawa p'unchayña sepulcro ukhupi kasan. Kawsarimuy atinchu wawqe masis? Marta Mariawan astawan confian paykunapi, tukuyninpi. Cheqatapuni parlaspa supayqa, supay ch'awkiyaspa, Marta Mariawan instrumento supaypata kaspa, chanta imata ruwan piq contrapi sayrin? Jesuspaj contrapi. Qan ma atinkichu kawsarimuyta? Imaynata kawsarimunqari Jesús? Wañusqa kawsarimunqanku chay p'unchaykuna qan Diospa churin kanpis Jesuspa contranpi rimarispa. Jesús chayta uyarispa waqan nin wawqe mas. Imarayku Jesús waqarqari? Kunan p'unchaypi askha wawqe mas hamunku iglesiaman, uyarinku María, Marta hina, qankuna, qan Cristo kanki, qanqa Diospa churin kanki. Hinapis ma creenichu. Qanqa ma atinkichu ima ruwayta, qan ma atinkichu huchasniykuta pampachayta, chayrayku ñuqayku ruwanayku tiyan. Casarakunayta mana Jesucristo ruway atinchu, chayrayku ñuqa junt'anay tiyan casarakunaypaqpis. Kaymanta kawsani ñawpaqmanpis ma atinchu qhawariyta, chayrayku ñuqa qhawanay tiyan futuruyta, kawsayniyta, wasiypi wawasniyta, tukuy imata. Jesús ma atinchu ñuqa kallpachakunay tiyan wasiypi, tukuy imaypi. Pitaq kallpachakunri? Pi kallpachakunri? Jesuschu ruwan kayta wawqe masis? Pedro nirqa kunan paqarin pesachikuychis, sapa ujniykichis bautizachikuychis, chaytaq ñawpaq kana tiyan. Qhesachakunaykichis qankunamanta sajras allin kajchu sajra kajchu, chanta negakunaykichis tiyan, chanta pesachikuspa Diosman kutirinaykichis tiyan. Chay creey Diospa palabranpi. Jesús nin kawsarimunanta, amén. Kunanqa kawsarimunqa. Wawqe masi tawa p'unchaytaña kashan sepulcro ukhupi, q'apasanña, asnasanña aychanpis. Aychanchikpaq matikunchu, pero Jesús nin kawsarimunqa nispa. Amén. Jesús atinchu ruwayta manachu atin ruwayta, kunanqa kawsarichimunqa. Hinata creenanchis tiyan wawqe masis. Hinamanta creenkichis chayqa qhaway atinkichis. Imata qhawankichisri? Diospa glorianta. Hermanos, creenchis Jesucristopi atin kawsarichimuyta wañusqasta, Lazarota. Amén. Kunan paqarin kaykama compartisunchis. Ñawpaqta orasaq chanta anuncia qosunchis. Tata Dios, kay semana q'aya chayamusan Pastor Emanuel Kim Perumanta. Chantapis Dios yachanchis ñuqanchis Dios llank'anqa La Pazpi, Boliviapi, Diospaj obranpi, Dios munan apaykachayta ñuqaykuta, kunan paqarin uyariyku, Dios munarqa qhawarichikuyta Diospaj obranta. Martaj Mariaj kawsayninpi turan Lázaro wañurqa, paykuna manchay munarqa qhawachiy munarqa Diospaj atiyninta Mariaj Martaj kawsayninpi. Marta María yacharqa Jesús Mesías Cristo kasqanta, Salvador kasqanta, Diospaj churin kasqanta. Hinapis hina k'achita parlaj kanku kanpis, paykunaj ma creerqankuchu Señorpaj palabranpi, astawan confiarqanku yachayninpi, t'ukuyninpi, Jesucristo contranpi. Jesucristo ma aguantay aterqachu waqaj chayrayku. Imaraykutaq Marta Mariawan kayta hap'irqankuri supaypaj ch'awkiyayninta? Nin Jesús, paykuna ninku Diospaj churin kasqayta, atiyniyoj, imaraykutaq ma ñuqapi creenkuchu? Mana chayqa supaypi paykuna creenku. Imarayku creenku t'ukuyninkupiri? Jesús waqarqa. Kunan p'unchaypi askha askha waranqa waranqa runas kan congregacionku iglesiaman uyarisanku Diospa palabranta ninku ah Jesús Mesiasniyku Salvadorniyku nispa payqa Diospa churin nisanku jinapis manchay llakiy mana Jesucristopi creenkuchu tukuy juchasninchista llimphuchasqanta Jesucristo wañuqtin llimphuchan cheqatapuni wiñaypaq juchasninchista pikunachus Jesucristopi creejkunaqa paykuna kutichinqanku amén nispa cheqa kaq kani llimphuna kani wiñaypaq Tata Dios kunan paqarinpi ñuqayku creeyku cheqatapuni Jesucristopi Jesucristo Mesiasniyku Diospaj churin chantapis tukuy imata ruway atin Jesucristo kunan nin wawqinchis Lázaro kawsarimonqa Jesús atin ruwayta Diospaj churin chaypi creeyku kawsarimonqa Lázaro parlanqa ujllata Tata Dios kunan paqarinpi graciasta qoyku orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.